Imezdaɣen akk lqaɛa llan d imsafren deg ddunit i kra n zzman. Dɣa yettas-d lweqt ufraq, lmut. Akin lmut, acu i yellan? Imken teqqarem d Ṛebbi kan i yeẓran. Llan wid iqqaren d abrid i netbeɛ deg ddunit i iqeṭṭɛen abrid i lexxart-nneɣ. Ama deg lǧennet, ma nedda deg ubrid lɛali, neɣ deg times, ma netbeɛ tikli n dir. Llan wiyiḍ iqqaren lmektub, ayen ikteb fell-aɣ Ṛebbi ad yili, mačči deg ufus-nneɣ ad nextir. Ilaq ad nesmekti iman-nneɣ ɣef awal i d-iqqaren Ṛebbi ur ibɣi ara ad yessenger ula d yiwen, lameɛna ad awḍen akk ɣer ttuba. Ṛebbi ittuqam zdat-neɣ s sin iberdan. Win iḍeyqen ittali ɣer lǧennet, abrid-agi yewɛer, lameɛna deg-s lbaraka. Diɣen iteddu ɣer tudert n dayem d Ṛebbi. Abrid iwesɛen yeshel. Tella lemwansa deg ubrid-nni, alaxaṭer aṭas i t-itebɛen, lameɛna ittawi ɣer texṣart. Ilaq deg tikli-nneɣ deg ddunit, ad nili d imsafren n tuba, d imsafren ɣer uxxam n Ṛebbi, yeɛni lǧennet, anida i yettili Ṛebbi. Ḥesset i lmital-agi. Ila yiwen urgaz isefren deg yiwet temdint ɣer tayeḍ, yeɣli gar ifassen iqeṭṭɛen, i t-iɛerran, wten-t nezzeh, ruḥen ǧǧan-t qrib imut. Yiwen n lmuqeddem iṣubb-d deg ubrid, akken iwala argaz-nni iɛedda deg lǧiha nniḍen. Akka ula d yiwen nniḍen i iɛeddan deg lǧiha nniḍen deg ubrid, alaxaṭer ur ibɣi ara ad icɣel yis. Imir-nni iɛedda yiwen iḥunen fell-as, imi yeẓra argaz-nni yettmettat, iruḥ ɣur-s, icudd-as leǧruḥ, dɣa iserkeb-it ɣef zayla-s, igwi-t ɣer lfenduq, iḥsen-it. Azekka-nni, iddem 2 idinaren, ifka-yas-ten i bab lfenduq, inna-yas: "Ḥasen-it. Ayen ara terẓeḍ n zzayed, ad k-t-fkeɣ mi ara d-uɣaleɣ." Fehmet lmeɛna n lmetl-agi. Acḥal medden isefren deg ddunit, tteɣlayen deg ddunub, deg ccer, deg leɛtab, deg lehmum, armi tikwal wwḍen ɣer lmut. Lameɛna atmaten-nsen ugin ad qerben ɣur-sen, ad ten-fken afus. Wa yugi alaxaṭer ittzuxxu bezzaf, wayeḍ yeɛgez alaxaṭer kfan-as lehmum, mebla ma iger afus-is ɣer lehmum n wiyeḍ. Ila win yebɣan ad aɣ-yerfed, ad aɣ-yerr deg ubrid ilhan, deg ubrid iḍeyqen. Netta ixelleṣ lefdi, ifka-d idammen-is i wakken ad aɣ-isellek deg ubrid n texṣart. Sidna Ɛisa iɣleb lmut, iruḥ ad iheggi amkan i wid yumnen yis, dɣa ad yuɣal ad aɣ-iqabel ɣur-s deg uxxam n Ṛebbi, lǧennet. Ulac ccek deg ubrid deg win itteklen ɣef Sidna Ɛisa i leslak. D netta i d-yennan: "Nekkini ay d abrid, d tidet, d tudert. Ula yiwen ur d-ittas ɣer Baba, ala yis-i." Ma yella neɛteb deg useffer-nneɣ deg ddunit-agi, illa usteɛfu fell-aɣ deg lǧennet, ma nettaṭṭaf deg win iruḥen ad iheggi amkan i wid yumnen yis. Ilzem-aɣ ad nazzel s ddwam tazzla ilan zdat-neɣ, ad nerr s wallen-nneɣ deg Sidna Ɛisa ilan d ssebba d ukemmel n laman-nneɣ. Win ɣef ddemma lefraḥ ilan zdat-s, iɛateb ṣṣalib, ikreh lḥecma, iqqim ɣer uyeffus n lkursi n Ṛebbi. Ma nexdem annect-agi deg useffer-nneɣ deg ddunit, ad tili lemɛacra gar-aneɣ d Ṛebbi. Acu d taẓallit ma mačči d lemɛacra gar-aɣ d Ṛebbi? Win iteddun d Ṛebbi, iteddu kul ass deg tafat, ulac ṭṭlam deg ubrid-is, lxaṭer d Ṛebbi i t-inewwren. Izmer s taẓallit ad s-yeḥku i Ṛebbi lehmum lakked lefraḥ-is, ad s-issuter tazmert deg ujrab lakked ṣṣber deg leɛtab-is. Dɣa issen Ṛebbi ad iqabel tizila-ines imi yeɛdel yid-s. Ddnub n bunadem-nni ikkes s laman deg Sidna Ɛisa, iseblen iman-is d lefdi fell-as ɣef ddnub-is. Sidna Ɛisa yenna-d: "Nekkini d abrid, d tidet, d tudert. Ula yiwen ur d-ittas ɣer Baba ala yis-i." Wi izemren ad yali ɣer udrar n Sidi Ṛebbi, wi ara iqqimen deg umkan-is iqedsen, d win yesɛan ifassen ineqqan d wul iṣfan, d win ur nettarra ara tarwiḥt-is ɣer lekdeb, ur nettgalla ara ɣef leɣlaḍ. Ad yawi lbaraka n Sidi Ṛebbi, lakked lḥeqq sɣur Ṛebbi leslak-is. Imeslayen-agi ttwaketben deg Zabur 24. Ilaq taẓallit-nneɣ ad tili tin n Sidna Sliman. Netta ur yessuter ara rrbeḥ i yiman-is, neɣ cci n ddunit. Ṛebbi yenna-yas: "Ssuter-iyi ayen i tebɣiḍ sɣur-i." I Sidna Sliman iǧaweb-as: "Efk-iyi lefhama d tamusni, iwakken ara kecmeɣ, ad ffɣeɣ s luqama zdat medden-agi." Dɣa Ṛebbi iburek-it, mačči kan s wayen i yessuter, lameɛna s lxir d rrbeḥ diɣen. Ṛebbi yebɣa tikli-nneɣ deg ddunit ad tili d tin yettarran lɛaḍima i yisem-is, imi d netta i aɣ-ixelqen. Daymi deg useffer-nneɣ yessefk-aɣ ad nemɛacer yid-s s tazmert-is, ad neddu tikli s-iɛejben. Ittwakteb: Ṛebbi d tafat, ulac deg-s ṭṭlam. Ma yella nleḥḥu di tafat akken yella netta di tafat, nemɛacer deg wagar-nneɣ. Lameɛna uqbel i nezmer ad nelḥu di tafat, nekkni d Ṛebbi, yessefk ddnub ad ikkes. Daymi ttwaketben imeslayen-agi: idammen n Sidna Ɛisa ttṣeffin-aɣ seg ddnub akk. Mebla Sidna Ɛisa ulac tudert, ulamek ad idireɣ, imi ɣur-i ulac tazmert, yelzem dagi ad izdeɣ. Kkes irkul ayen ilan deg wul-iw, ay amsellek, mkul zzux, lekdeb d urfan, sellek-iyi ula seg ccek. Ul-iw ur ittagad ara, imi kečč telliḍ yid-i. Fell-ak ttekleɣ dima, yid-k ad neddu sdukli. Win yebɣan ad yaweḍ ɣer uxxam n Ṛebbi, yeɛni lǧennet, issefk deg tikli-ines ad yemɛacer netta d Ṛebbi. Ittwakteb: ma nemɛacer yid-s, lameɛna nleḥḥu di ṭṭlam, nettskiddib. Cchada-nneɣ tella mebla nnfeɛ.